sgìre Cheann a Tuath Leòdhais. Yay! Seo Taigh Sholais Rubha Rònais. Chaidh a thogail le David Stevenson ann an 1862. Tha e a' faighinn iomradh sa Guinness Book of Records mar aon de na h-àiteachan as gaothaiche ann am Breatainn. Tha còrr air 70,000 duine a' tighinn gun Taigh Sholais gach bliadhna. Seo Tràigh Stòl. Nuair a bha iad a' togail an Taigh Sholais, seo far an robh iad a' toirt an stuth air tìr. Seo breac a bha gu bhith na phàirt den Taigh Sholais. Chaidh a lorg sa ghainmhich ann an Stòl ann an 2016. Seo Teampall Mholoin ann an Eòrapaidh. Chaidh an teampall a thogail san 13mh linn. Nach eil i àlainn? Seo Club Sòisealta Sgioba Ball-coise Nis. Seo manaidsear a' chlub, Duncan. Hello, Duncan. Dachaigh an sgioba ball-coise as fheàrr san t-saoghal. Pàirc Chluich Eòrapaidh. Còrdaidh am pàirc leis a h-uile duine. Tha am pàirc ri taobh aon de na tràighean as brèagha san eilean, Tràigh Shanndaigh. Dè mu dheidhinn geama ten-pin bowling aig Spòrs Nis? Seo Anthony Barber. Tha gailearaidh ealain aige anns a' Phort. Abair gu bheil an obair aige sònraichte. Stad aig am breakwater son biadh agus seallaidhean brèagha tarsainn an tràigh a' Phort. Seo tràigh agus cidhe a' Phuirt. Anns na seann làithean bha an cidhe làn bhàtaichean iasgaich. A-nis tha na bàtaichean ag obair a-mach air Steòrnabhagh. Seo Café a' Wobbly Dog. Gheibh thu cupan tì agus cofaidh agus bèicearachd gu leòr. Faodaidh do dhùbhlan a thighinn a-steach cuideachd. Seo Taigh Dhonnchaidh. Tha tòrr ceòl a' dol air adhart an seo. Bidh mi an cuairt air a' mhachair, tha tòrr ri fhaicinn. Gheibh sibh am mapa seo ann am bùth Comann Eachdraidh Nis. Tha e ag innse dhuibh mu eachdraidh is seallaidhean a' mhachair. Seo oifis a' phuist. Gheibh thu cairtean de gach seòrsa, preusantan, pàipearan agus tòrr rudan eile ann. Seo Bùth Chrois, far am faigh thu rud sam bith a tha thu a' lorg. Seo Paddy le manag Dhùn Nis a tha air a dhèanamh sa bhùth. Seo Crois Inn, far am faigh thu àite cadail agus biadh. Seo Pottery Mhìrich a dh'fhosgail 4 bliadhna air ais. Seo Clachan Truiseil, tha i nas àirde na Clachan Chalanais, agus tha iad ag ràdh gu bheil bana-phrionnsa air a tìodhlacadh an aghaidh na cloich. Seall dè cho àrd 's a tha i. Sin agaibh sgìre Cheann a Tuath Leòdhais.